Ruac mɛ wek in diaal in Nuer diaal online breaking news. Group jɛ liŋ wak bɛ jɛ liŋ a pal piny. Kä cu pal subscribe kɛ YouTube mɛ mi ji̱n new. Group subscribe. Mɛn ruac cuɛr ca lat a wut mɛn. Mini jɛ liŋ a gua ka pal rol piny ka liŋ de ko. Bi mɛn tuɔk bi jɛ liŋ. Ɛnɔnɔ. Ruac mɛ ruac mɛ wä kɔn diaal kɔn Nuɛr diaal tin ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Goro bi ca liŋ a gua mi caka ji̱ Nuɛr, ji̱ Nuɛr mi diɛl. Ji̱ ŋa Nuɛr mi diɛl. Liŋ ruac mɛnɔ. Liŋ ca ru ruac a la wut cua Dan Tuaŋ. Ruac mi gua wut mi cua Dɛŋ Tuaŋ, wut mi gua mɛ ku kɔn muc kɔn malumat ti gɔw, ti jɔc, ti kɛn kɔr kɛ kɛ. Nɛmɛ ruac mi gua. Mi caka ji̱ Nuɛr mɔ gua, mi ci lɔc dɔŋ ko, mi tëë riɛk Nuɛr mi ci tuɔk. Di rɔ sacrifice kɛ kui̱dɛ. Ɛnɔ. Ko ca tuɔn ni guäth mi jiɛk kɛn. Thilɛ loc jɔw. Jɛn wä liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛ duut ya thilɛ loc jɔw. La̱rɛ jɛ Makuei Lueth. La̱rɛ jɛ Salva Kiir. La̱rɛ jɛ Bol Mel. Bol Mel kɛ Salva Kiir kɛ Makuei Lueth la̱rɛ kɛ ɣöö nɛmɛ cia cäp yɛn ɛ naath ɛ ɣöö ɛ wänɛ kɔn thi̱n. Ɛ wänɛ kɔn thi̱n. Cuɔth ɛ käp cuɔ̱ŋ. Yɛn ɛ kɛn run cuɔth ɛ käp cuɔ̱ŋ. Yɛn ɛ kɛn ciaŋ. Cakɔ jiöni yɛn luɔcɛ kɛ yɛn ɛ kɛn ciaŋ. Ciɛ mi cia yɛn ciaŋ. Yɛn ɛ kɛn ciaŋ. Yɛn ɛ kɛn ciaŋ. Banɛ jɛ kap nhial kɛ kɔn kɛ lakni kɛn subscriber ko bɛ kɔn kulɛ moc kɛ riet ti ŋuan kiɛ bɛ kɔn luäk kɛ comni ti ŋuan ni ciaŋ. Bia te mal.